No yog ntawm uas Cai Lis lub ntawm no chaw uas campaign ntawm no office na. Kuv tuaj nrog Cai tham hais txog Cai qhov kev uas ntawm no los campaign zaum no ne saib ho mus txog qhov twg lawm thiab ho zoo li cas lawm no ces ntawm no uas tus ntawm no yog Cai. Nyob zoo Cai. Nyob zoo, ua tsaug nej muab lub sij hawm tuaj tham rau kuv. Lub campaign no kuv paub hais tias yog ib lub uas nyuaj thiab nim no nws yeej tsis yog yooj yim rau uas peb ua thiab yuav siv nyiaj txiag ntau. Ua li tej nyiaj txiag kws yuav coj los mus run koj lub campaign no ne, xws li yog koj tau ntawm koj, koj tshwm ntawm koj tus kheej kom xwb los yog koj tau kev txhawb nqa los tom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj pab koj thiab es koj thiaj muaj nyiaj los run koj lub campaign no? Txoj kev khiav ua campaign no nws yeej nyuaj kawg thiab nws yeej kim kawg heev. Tsis hais leej twg khiav, peb khiav no ces yeej tas nyiaj, yeej qig nyiaj ntau heev. Raws li txoj cai pub ces txoj cai tsuas pub kuv siv 5,000 nyiaj dollar kuv tus kheej xwb, ces kuv yeej contribute 5,000 nyiaj dollar kuv tus kheej rau hauv kuv lub campaign. Ces txuas ntxiv mus peb yeej raise tau li zoo li 14 tawm txhiab tej ntawd los ntxiv thiab ces thiaj li pab tau ces yog li tej cov sign no na, cov sign no peb order 750 tawm daim ces yeej tas tsheej peb plaub phav. Ces yeej khiav ib zaug campaign no yeej tas nyiaj ntau. Ces cov nyiaj no puav leej yog pab tom cov niam txiv kwv tij neej tsa tuaj xwb yom? Kwv tij neej tsa txheeb ze phooj ywg thiab lwm cov pej xeem muaj siab dawb paug xav txhawb nqa peb lub campaign. Ua li uas tam sim no ne koj lub campaign no ho zoo li cas mus txog qhov twg lawm uas nim no nej ua niaj hnub ua dab tsi xwb thiab tsis tas li ntawd uas koj puas paub hais tias tam sim no cov pej xeem kws yuav pov suab rau koj muaj coob npaum cas, koj puas kwv yees tau? Qhov cov naj npawb pej xeem yuav pov npav rau kuv mas peb tsis paub tseeb, tiam sis peb paub hais tias tej zaum yeej yog plaub tsib puas leej rau qhov peb khwv khwv heev ces peb cov sign no peb yeej khiav thoob plaws lub zos sab east side no ces peb yeej mus thov pej xeem support peb thiab thov kom pej xeem tso cai lawv tsa peb daim paib nyob rau ntawm lawv qhov front yard no yog. Ces peb yeej tsa tau 700 tawm daim paib no nyob sab east side no ces nej mus txoj kev me kev loj twg los nej tej zaum nej pom peb cov sign no ces peb yeej tsa tau 700 daim ces peb mus tau zoo heev, txhua txhua hnub ces peb yeej muaj li 10 tawm mus rau 20 tawm leej cov pej xeem, cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg txheeb ze xav support peb lub campaign niaj hnub niaj hmo tuaj li nej pom no tuaj pab peb khiav hauj lwm. Ok, zoo kawg. Uas raws li yav tas los na uas nim no kev uas koj yuav yeej no mas theem thib ib koj yuav tsum tau endorse los ntawm uas nim no uas DFL party yom, qhov ntawd thiaj yog qhov hais tias koj ruam thib ib uas koj yuav yeej mus. Ua li yuav los ua lawv tus ntawd no mas thiaj yog lub 8 hli ntuj vas thib 10 uas peb yuav xaiv no. Yav tas los peb kuj muaj ib tug Hmoob uas ua rau sab east side no lawm uas nws kuj tau yeej ob zaug xws li Mim Muas. Thaum ntawd mas kuj yog nws ib leeg xwb. Ua li tam sim no ne uas nim no uas kuj ntseeg tau hais tias tej zaum Mim yeej yog tau tag nrho Hmoob cov suab ntxiv rau ib co suab ntxiv thiab Mim thiaj yeej. Ua li zaum no nej plaub leeg los run lawm, peb muaj plaub tug kwv tij neej tsa Hmoob los run zaum no no, koj puas xav hais tias qhov kev no yog ib qho uas tej zaum ntshe zaum no ntshe peb ho yuav tsis yeej vov los yog qhov ntawd yeej tsis affect txog qhov no dab tsi, tsuas yog yus muaj yus lub uas no campaign no nws khov txaus thiab nws mus tau zoo xwb ces yus yuav tsum yeej qhov no, koj xav li cas? Yog nqe lus ko tseem ceeb heev, qhov ko ces yeej tsim nyog nyuaj siab thiab, tiam sis kuv xav tias peb ua siab loj, peb muaj plaub tug kwv tij Hmoob khiav, suav kuv tus kheej ces peb muaj plaub leeg kwv tij Hmoob khiav, tiam sis peb khiav no peb yog khiav rau tag nrho sab east side, ces peb yeej yog tsis yog khob qhov rooj pej xeem Hmoob nyob xwb, peb yeej mus khob qhov rooj dub nyob, Mev nyob, Meskas nyob, txhua txhua haiv neeg nyob ces peb yeej mus thov lawv kom lawv pov npav rau peb thiab thov lawv kom lawv tso cai tsa peb daim paib nyob ntawm lawv front yard. Ces yog ntawm peb plaub leeg Hmoob ces yuav kom leej twg yeej ces yuav tsum ua li no xwb. Yog yus xav hais tias yus muaj ib leeg Hmoob ob leeg Hmoob los plaub leeg Hmoob, tej zaum yus yuav tau tag nrho yog Hmoob suab los sis puas tej zaum yuav tsis tau tag nrho yog Hmoob suab ces yog yus txhawj txog qhov no ces tej zaum yus tsis nco qab xav txog hais tias yuav tsum siv zog niaj hnub ua hauj lwm mus khob qhov rooj hu foos tej ntawd ces kuv xav tias peb ua siab hlo rau qhov Hmoob yeej muaj coob heev nyob peb sab east side no, ces tsis muaj lwm lub lav los sis tsis muaj lwm thaj chaw nyob hauv lub zos no los sis puas lwm lub lav nyob teb chaws Amelikas no muaj Hmoob coob npaum nyob sab east side no ces kuv xav tias peb ua siab loj txog qhov ko. Yog koj yeej zaum no lub 8 hli ntuj vas thib 10 lawm no koj qhov chance yuav mus yeej rau thaum general election nyob rau lub 11 hli ntuj nws yuav siab npaum cas pes tsawg feem pua koj xav yog koj yeej zaum no lawm? Qhov ko kuv tsis paub tseeb thiab tiam sis feem ntau yog yus yeej thaum 8 hli vas thib 10 yus tau party พรรคการเมือง endorse yus lawm ces yus qhov tsheej yeej siab me ntsis, rau qhov thaum ntawd lawm ces พรรคการเมือง yuav los txhawb zog rau yus, lawv yuav pab nyiag txiag rau yus, lawv yuav pab, lawv yuav hais kom lawv cov pej xeem thiab phooj ywg pab dag zog, pab sij hawm dawb rau yus, pab yus volunteer, pab yus khiav dej num, pab yus tawm tswv yim. Tsis tas li ntawd lwm cov lag luam los lwm cov pej xeem thiab lwm cov tuam txhab, lwm cov koom haum affiliate los muaj kev phooj ywg nrog พรรคการเมือง Democrat, lawv yuav tuaj support yus thiab. Ces kuv tsis paub hais tias qhov percent yuav ye siab npaum cas tiam sis nws yeej zoo dua. Kawg no yus koj los run zaum no yeej yog run kom yeej xwb, tiam sis yog hais tias ho tsis muaj txoj hmoo ne, yog hais tias yus ho tsis yeej ne, yog koj ho swb zaum no lawm no koj yuav ua dab tsi ntxiv thiab tom ntej no koj puas xav tias koj tseem yuav rov qab run ntxiv thiab? Kuv muaj hmoo heev, tam sim no kuv ua hauj lwm rau Mayor Chris Coleman lub hoob kas, ces kuv yeej ua hauj lwm rau hauv City Hall nyob rau tom, nyob rau hauv downtown Saint Paul ces kuv muaj hmoo hais tias kuv ua hauj lwm rau Mayor Chris Coleman lub hoob kas ces kuv los khiav ua state senate no ces nws yeej tso cai hais tias kuv tawm hauj lwm los khiav campaign no. Yog hais tias kuv ho tsis yeej no ces kuv rov qab mus ua hauj lwm txoj hauj lwm qub rau nws tau. Ho yog kuv ho muaj hmoo es kuv ho yeej lawm ces kuv pais ua txoj num tshiab ntawd. Ces yog hais tias ho tsis muaj hmoo ho tsis yeej no koj lwm zaus koj puas xav rov qab los run dua ib zaug ntxiv lawm, los khiav dua ib zaug ntxiv no thiab? Qhov ko yeej tsis paub thiab, qhov yus khiav no ces yus tsuas niaj hnub xav ntsoov qhov hais tias ua cas yus thiaj li hais tau pej xeem, kom pej xeem xav pov npa rau yus thiab yus qhia yus lub tswv yim thiab yus zaj npau suav hais tias sab ib xas no yuav txhim kho li cas. Ces peb txhawj txog qhov no xwb, peb tsis tau xav txog hais tias lwm xyoo los ib ob xyoos peb plaub xyoos tom ntej no peb ua dab tsi ntxiv. Ua tsaug ntau na, no yog Cai Lis na.